Qhov no ntag na lawv na, tus ntaiv no mas haib tas tas na, nej lwm zaus nej ua tsev nej tsum ua zoo li lub no na. Lub no siab 3 mev 5 li uas Ntxawm Zoov Yias lub. Tab sis mas lub no mas ua txawv. Muaj ib tug ntaiv no los saud coj nej mus xyuas na. Zoo no na, zoo no na, zoo no na, tus ntaiv na. Muaj ib qhov chaw nyob ntawm no thiab na. Tej no nyuam qhuav tiav na. No, ntsia na qhov no na, qhov chaw qhib no na. No, kaw ntom nti na. Kaw ntom nti no qhib. Ntawm no muaj ib qhov chaw, muaj ib qhov chaw dav tsawv no na. Muaj ib qhov chaw dav tsawv tuaj txog no mas tuaj heev tuaj nyob ntawm no ua vas nyem thiab na. Qhov twg nce tuaj txog rau ntawm no na, cev tes mus qhib, no cev tes mus qhib tim no los no, qhib los no, no na, nce mus na, txog saum no na, mas muaj ib lub nthab tom no na, zoo no na, tab sis mas tsis tau pua txiag na, no na, tsis nyob pua txiag na. Mas kuv no na, pua cov las na, tab sis mas cov las pua thaum uas tab tom xais na, pua thaum tseem xais na, pua thaum tseem xais lawm. Thaum tab tom xais ces muab cov las no pua rau na, leej twg teev tuav yam no mas yeej meem teev tuav na, yam no mas tseem tau ib theem nthab rau saum no thiab na. Tus yees nthab, cuv kiag tus yees nthab no has laj kaj na, tus yees nthab ne, muab kiag tus yees nthab no coj los has laj kaj. Lub qhov rooj qhib no, qhib no tod. Muaj ib qhov chaw liaj thiab, qhov chaw liaj rau no thiab. Laj kaj na, laj kaj na, lub no nyuam qhuav tau na. Mas zoo no na. No na, nthab no tus ntaiv na, hla lam no na tus ntaiv na, ntaiv zoo no na, tus ntaiv no, no puag hauv na, ntaiv muaj ntsis ntseg na ntaiv na, zoo no tus ntaiv zoo no na, no na, foom ib tug ncej no thiab, tus ncej no. Has rau tus ntaiv saud thiab na. Zoo no na. Zoo no na.